Kopi se ang khe borok khe thawo na. Lai thangnai May talni 10 salmari haiya khe ba 10 May salmari o Ambassa PRTI hall nogo kaisa BJP ni bwkhaktwi panda songchajakmani. O panda o thangnani bagwi BJP ni neta kamini bororokno BJP ni panda hwnwi saya, haino panda hwnwi tini o panda o twlang thangmani. Phiyaba o panda o khoroksa Tipra Mothani bukhukno BJP ni panda hwnwi khlainani saya, haino panda o thangdi hwnwi nogo auto twlangwi twlang thangkha. Phiyaba panda o thang o bukhuk sai mankha BJP ni joining panda se hwnwi. Phiyaba o bukhuk je o dino bono BJP ni panda o bana romnani phiyaba bo saya twtwini ma romkha. Haini bagwino tini teisa bo o jini o sani je panda khlaijakmani abo tatal, abo fake se hwnwi teisa koktwma thumnani bisingtwi khe sakha. Bo sakha bo thwiyasakno Tipra Motha o tongnai. A dino je Patal Kanya je joining khlaimani abo tatal se hwnwi. Kopi se ang khe borok khe thawo na phaidi ekta program o thanglainai BJP ni program no hwnkhe ang khe siya hwnkhe para ni borok bo sao thangnai di waha waha sule thangnai di thangnai khe ba sinai le kokrwi phaidi phaidi hwnkhe ale thang thangmai ni ya mama hiya mama ni no beng ya mung no sao hwnkhe ang thani hino hinle chung khale chung ha abo se sra ake auto se nokhla o sok phai tongha hwnkhe ang jubo jugaya kho abo auto phai ha auto phai khe phaidi auto ka thana ano no keha phano nukya waha bai ka phaidi aro jaga no tuna nai hwnkhe thangha thangkhe PRTI o soha PRTI o thangnai rok hwnkhe ang pho siya aro soha hwnkhe sokhe program khe program ar kok sanai ma program khnanai ma program hinwi chong tongo na chwng khe kodo tongkhe borok mung list khemo rok mung salaiha saklaidi saklaidi khe aini mung pho phai tha aro aini mung phai tha hwnkhe aswk borok bangma ba ang pho kwma khaimani hwnkhe thang bachaya no borok bai bahano ma tongwi ha wngkha le arpho ang BJP bai thangnai mani wngkha aini thing o kwrwi aini le ang je yapri se ha kta Tipra Motha o no phai ha Tipra Motha o no ang je msa jora Tipra Motha tong asa jora no ang pho thang ari hiye aini kha bai ang sao na. Join khainai hi saya nogo simi sai twlangya. Nok simi o borok joining khejaknai hi sa hinkhe ang thas thai ang khama bodi ma jaga o. Borok saya bodi khe saya ang ba e borok abo tatal si borok ni. Mani karon ha abono je lai thangnai 10 tarigo chini PRTI o kaisa joining program ni twiye adino chini Patal Koina phaio. Hinkhe plus chini Jagannathpur ni chini Tipra Motha ni dol kaisa adongjwk sengkrak khub active borok. Bono a jaga o twlangwi nini party ni program o twlangwi aprato nang nangya mani joining program khlai rikha. Bishes khe abono ang sana muchungo, sudu chini Jagannathpur ya, joto jagao no BJP rokni obo hai patal ni dol rok obo hai khe samung nang nangya khlai tongo. Baksa baksa no khe bo rang rio, baksa baksa no khe bo chakri rinai phemlogo. Khe sudu para para bisingo mang thakya, town area bo obotwi khlai tongo, para bising bo obotwi khlai tongo. Khe abono ang kaisa no kok sana muchungo je norok soi soi jodi sa rajniti Tiprasa rok bai hamkhlai naio ba Tiprasa rokni bai kaham naio hinkhe nokni be rajniti no stop khlai di. Khlai kha hinkhe Tipra Motha hai khe jaga jaga berai di, jaga jaga thang di, kok sa di, joto borok bai mili di, Tiprasa ni osuk bisuk nai di, abo wngkhe se chini Tiprasa rok hamnai. Khe je dino nang nangya mani aprato mani thangwi joining khlai rikha, abtwi rok jate biskango tang di, abtwi khe biskango wngkha hinkhe chwng biskango teibo podokhep kotor naharnai, tei samung bo chwng ma khlainai. Aswk no.